Azul i wid yeqqaren azul, azul fell-awen. Azul d aḥmayan, akken tellam, anda ma tellam. Azul akk Iqbayliyen. Bɣiɣ kan ad d-nemmeslay ciṭuḥ. En même temps, ad nettwali ageffur. Teẓram akk ageffur yesɛa aṭas, aṭas n lxir i yellan deg-s. Ageffur d bu lxir, am yiṭij d bu lxir diɣent. Ageffur aṭas ur yelha ara, iṭij aṭas diɣ ur yelha ara. Mais akken i k-nnan, ḥaca Rebbi i yeẓran, mačči Rebbi n Waɛraben, Rebbi-nneɣ nekni, Rebbi-nneɣ nekni. Donc, ad wen-qqaren, ahan tetturar JSMB. La JSMB n Bgayet ad tetturar tura. Ruḥet ad twalim la JSMB en même temps. Neɣ akka, ceɛlet la JSMB, ma tella di télévision, neɣ tella deg winat. En même temps, ma tebɣam ad ɣ-tesmeḥsem, pourquoi pas, la JSMB-nneɣ, ula d tina, le MOB-nneɣ, JSMB-nneɣ, lufan ad d-rnunt akk d'autres équipes. Diɣen taki tama d Tubiret, ilaq ad tesɛu l'équipe. Mačči d Tizi Wezzu kan ay yesɛun l'équipe. Toutes les équipes, tous les clubs kabyles nous représentent, me représentent aussi. U ferḥeɣ akk mliḥ yis. Donc, akken i d-nniɣ kan, ageffur, atan d ageffur. Ageffur-agi yenfeɛ mliḥ. Diɣen takit iweɛṛ mliḥ. Tikwal yettḍurru, meɛna aman toujours d ayen yelhan. Toujours ageffur yettawi-aɣ-d quand même aṭas n leḥwayeǧ, aṭas i t-iḥwaǧen ugeffur, mačči ala nekkni s lɣaci kan ad nsew aman-is, même ttjur akk ḥwaǧent ageffur, ḥwaǧent aman-agi, ḥwaǧen abeḥri, lliɛer, aɣebbar, wigi akk-lli ḥwaǧen akal, lqaɛa, leḥcic, ḥwaǧen akk ageffur, bac akkenni ad d-ufrarin, ad ilin toujours ddren, ad ilin toujours d imuddiren. Voilà, donc, Iqbayliyen, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet lḥaǧa, ahan tekmaṣi-d yiwet, amek i as-nsemmi, ilaq ad as-nsemmi une association ma tebɣam, yiwet l'association des brûlés, yeqqimen akka vivants tura, ddren, mi rɣan. L'association-agi, alufan ad xedmen la marche, s'il faut, puisque llan wid izemren ad lḥun deg-sen, ilaq ad xedmen la marche s les traces-nni, les brûlures, xaṭer kunwi ay Iqbayliyen, tugim, ur ẓriɣ ad tettum, kullec tettum-t di dqiqa. Ddwawi ulac, ay atmaten. Ddwawi di tmurt ulac. Surtout, surtout quand il s'agit de la Kabylie. Wamma nettru ɣef lbaṭaṭa, mačči d lbaṭaṭa kan i s ulac. Ula d ddwawi, ay atmaten, teẓram, ddwawi ulac i wigi yerɣan arkelli. Tura kmaṣi-d, atan kmaṣin-d, ttṛunṣunṣin-d akk warrac-agi n At Dwala, sen-iniɣ, yeɛṭikum ṣṣaḥa. Atan ceggɛen-d akk les photos n wid yerɣan, wa deg ufus, wa deg uqejjir, wa deg uɛrur, kul yiwen anda yerɣa. Donc tikli ahat zemren ad lḥun. Ad nexdem tous les moyens, tout notre possible, bac akken ad nili akk yid-sen di la marche pour demander, diɣen nekkini je vais lancer un appel i la diaspora, akka d ageffur, ay acek-it, ahat ay d-smeḥsen, aṭas i ikecmen s axxam, aṭas i yellan deg imekwan anda izmer ad yecɛel aportable, aṭas i yellan akka tura ad ttwalin iportable-nsen. Donc, ma yella wamek ay d-smeḥsen, la diaspora, alufan ad neɛnut, ad nxedmet, ur ẓriɣ ara, ad nxedmet une cagnotte, ad nceggeɛ iṣurdiyen i wigi yerɣan, neɣ ad nceggeɛ ddwawi, ur ẓriɣ ara, ad nceggeɛ axir iṣurdiyen ahat, xaṭer ddwawi neẓra ttditurnint-tent, ur ttawḍent ara. Donc, ad nceggeɛ, ur ẓriɣ ara amek, ur ẓriɣ ara, neɣ ad nejmeɛ tiṣurdiyin, ad d-naɣ ddwawi i ilaqen, xaṭer timerɣiwt-agi, s ddwa kan i d ddwa-ines. Ma ulac ddwa, ur tḥell ara. Donc, ay Iqbayliyen, anda ma tellam, akken tellam. J'aimerais bien ad tilim akk, ad tesmeḥsisem-d i ccɣel-agi. Ur ilaq ara ad nettu wid yemmuten, tiwaculin n wid yemmuten. Ur ilaq ara ad nettu timerɣiwt di tmurt-nneɣ. Jamais ilaq ad tt-nettu. Jamais ilaq ad teqqim toujours. Jamais akk ilaq ad nettu ccɣel am wagi. ilaq ad teqqim toujours deg lmux-nneɣ, ad teqqim toujours daxel iqerray-nneɣ. Tura, wigad-agi yerɣan, ama di Larebɛa, mazal-iten ur mmuten ara, ddren, mi sɛan akk ccwami, u ccwami-nni, comme ulac ddwawi, ama di Larebɛa, ama di Micli, ama di Bgayet, ama d kra n wanda tekker tmes, llan wid yerɣan, alufan ad sen-nexdem une journée, ad ten-nɛiwen. Amek txedmem lḥirak, la quête i uqcic n Ǧelfa, 70 melyun di ssaɛa i s-d-tkecmem. Arrac-nneɣ acḥal yerɣan, qqimen akka tura. Ahat llan wid ur nezmir ad lḥun, llan wid iḥwaǧen ahat tiɛewzin, llan wid iḥwaǧen, ur ẓriɣ, kul yiwen, puisque wa yerɣa deg uqejjir, wa yerɣa deg ufus, wa yerɣa deg uɛrur, kul yiwen anda yerɣa, kul yiwen acu le degré n tmerɣiwt-is. Alufan ay Iqbayliyen, ur ten-nettu ara, alufan d nekkni i ilaq ad sen-nekkes la douleur, xaṭer ur rɣin ara kan akka, ur rɣan, parce que ruḥen ad selken les valeurs n tmurt, ruḥen ad selken tizemrin, ruḥen ad selken ixxamen, ruḥen ad selken tiwaculin, ahat tiyemmatin, igerdan, ruḥen ad selken, ruḥen ad ssexsin times. Donc, bac akkenni ur tettaweḍ ara ar ɣur-wen kunwi ass-agi, ur nerɣi ara, ahat s nutni ur terɣim ara. Yezmer lḥal lukan mačči d nutni, yezmer lḥal ahat tekfa tmurt-nneɣ, ulac acu, ur d-yettegray ara yiwen uxxam, ur d-tettegray ara yiwet tzemmurt, ur d-tettegray ara, ulac d acu. S wigi yerɣan akka, s warrac-agi yegren iman-nsen ar daxel tmes, nniɣ-awen-id, la liste est longue. Bla wid yemmuten, 220 morts, tura hebḍen 250, am teḥdayin, am arrac, am igerdan, am imɣaren, am temɣarin, am tlawin, am les jeunes. Aṭas i yemmuten i ccɣel-agi, i tmerɣiwt-agi, mmuten ɣef laǧal-iw nekkini, mmuten ɣef laǧal-iw nekkini, ɣef laǧal n tfamilt-iw, ɣef laǧal n wakal-iw, ɣef laǧal n wexxam-iw i mmuten. Ur mmuten ara kan i yiman-nsen, axaṭer win ara yefken idmaren-is bac ad k-iḥudd, win ara yefken idmaren-is bac akkenni ad iqerreɛ lebla fell-ak, winna ar ɣur-i nekkini ɛziz, ar ɣur-neɣ akk ɛziz. Donc, ay Iqbayliyen, ilaq le plus vite possible, arrac-agi ur ttsufrin ara kan akka. Adabu amesbaṭli, ulac d acu ixeddem. Adabu amesbaṭli d učči kan i yebɣa ad yečč. Xaṭer widak akken i s-yewwin 3 imelyaren i uqcic-nni yemmuten, ula d arrac-agi ḥwaǧen plus de 3 imelyaren. Ha? Ula d widak yemmuten akk ḥwaǧen 3 imelyaren. A ccmaytin, a lmuslimin, a bu yezri afuḥan, a mmi-s n leḥram, ay abaṭar, a rrxis. Ha? 3 imelyan-agi i k-d-fkan, 3 imelyaren-agi i k-d-tefka ddewla, tewwiḍ-ten i winnat-nni, i waɛerbuben yemmuten di tmurt-nneɣ. Cukkteɣ tura ass-agi, les 250 brûlés morts vifs ḥwaǧen akk 3 imelyaren, ay yiwen ccmata. Ayɣer akk ur sen-id-tefkiḍ ara? Neɣ amelyun ad sen-tefkiḍ? Neɣ ur tezmireḍ ara tura ad d-tneṭqeḍ ɣef widak? Tzemreḍ kan ad tdifundiḍ iɛerbuben, ay yiwen ccmata, ay yiwen rrxis. Yif-iyi waɛrab, yif aqbayli waɛrab. Ha? Ad d-nini kan tidet. Ha kan init-iyi-d. Ha kan a bu yezri. Anwa k-isrebḥen, ay yiwen ccmata? Aha kan, ay yiwen ccmata, anwa k-isrebḥen? Ma d aɛraben i d-ttruḥun ttwalin-k, ma d aɛraben i, axi s teqbaylit i theddreḍ Leqran. Iwumi theddreḍ s teqbaylit, ay yiwen ccmata? Ha? Ay Iqbayliyen. Ha? Mačči d iɛerbuben umi ara tawiḍ 3 imelyaren ass-agi. Maɛlic, ruḥ, tɛedda. Mi ad k-ixelleṣ Rebbi, ad k-ixelleṣ s teqbaylit. Anaya n teqbaylit ur k-ittfat wara, akken qqaren, a Ccix Bu Yezri, a wid akk yeddan ass-nni yewwin tabalizt n 3 imelyaren, yettu igerdan yerɣan, tiyemmatin, tiwaculin i yerɣan, les jeunes filles, yiwet thegga-d la chambre, yiwen ihegga-d la chambre, meskin ad d-yawi tislit, ha? Yerɣa. Init-iyi-d tura amek. La chambre-nni tewweḍ-d, netta ulac-it. Acḥal ibabaten yettrun, acḥal tiyemmatin yettrun. Ass-agi, widak yerɣan, yemmuten, ahan mmuten d ccama i yimawlan-nsen. Widak i d-yeggran, ad d-ssufren imawlan-nsen i d-yeggran yid-sen. Ma yettwali mmi-s yettɛeggiḍ deg yiḍ, yettnazaɛ, yettɛeggiḍ, iqerḥ-iyi da, iqerḥ-iyi ufus-iw, iqerḥ-iyi uɛrur-iw. Ha? Ur ttarram ara akk ddehn-nwen ar wannect-a, bien sûr. Bien sûr, ur ttarram ara ddehn-nwen. Xaṭer akk, ixḍa-ken akk wannect-agi, kunwi. Ixḍa-ken wul, winat. Teẓram, teḍra yid-wen, teḍra yid-wen, yeɛni, am umcic axeddaɛ. Am umcic axeddaɛ. Ma yelluẓ, ad truḥ ad s-tawiḍ ayefki, Ad k-iqqar miɛu, miɛu, mi yeṛwa, jamais ad d-iqerreb ar lǧiha-k. Akka i tgam kunwi, ad ken-ixdeɛ Rebbi, a wid yettun werɛad ara, ken-ixdeɛ Rebbi, a wid yettun, même pas ssmana, tettum kullec. Akka tettum JSK, ɣef la direction tt-id-issawḍen d JSK, tt-id-yerran JSK. Akka tettum akk ayagi yeḍran di tmurt, akka tettum wigi wwin ar lḥebs. Ad ken-ixdeɛ Rebbi, leɛnaya n teqbaylit ur nettsemmiḥ ara. Wid iɛemden, wid iɛemden, wekkleɣ-awen Rebbi s nekkini s Ḥmed Aberkan-agi. Tanemmirt, dayen, xaṭer ugadeɣ ad yili wacu ay la tension ussan-agi, ara tettali mliḥ. Donc, tanemmirt-nwen, ad ken-ǧǧeɣ kan s l'image-agi tamelḥant. Ha-t-a amek bɣan ad rren taqbaylit, ad sseɣlin akk afriwen-is. Anwi d afriwen-is? D lɛibad-nni lɛali, d les jeunes, tiḥdayin-nni yettawin ar leḥbus, d arrac-nni neqqen. Ha-t-a, ad tt-ǧǧen tefreɣ, ulac d acu ara d-yeggrin deg-s. Ha d acu bɣan ad xedmen i tmurt taqbaylit, ay atmaten. Ha-t-a. Après, ad d-ruḥen ad rekḍen, ad ttuqamen iqejjaren-nsen sufella, sufella-nneɣ ad ɣ-rekḍen, akka ad tterkaḍeɣ nekkini akka tura. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen.